Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tuhin khangthu a leng minthang France te lengpa Louis XIV le Greek te lengpa adia Alexander pa tia jong ina het u lengpa Philip, Macedonia lengpa Philip le Alexander thusim hi eimite toh akikhetna ti ding ham, eimiten ipi amaho khangthu a pat a ipi ijildoh thei diu ham ti hi atekah a halkhat lau tin. Ipu ipa satsa gamlei ihuhdoh diu ham, ahilouva le hitia hi idalha uva, Reverend Solal in asei tobanga Zami te hi hung hiuva, ijam uva, ipu ipa satsa gamlei jouse ihin dalha diu tam ti topic a mang pumin chomkhat kihoulim utin. France te lengpa Louis XIV hi 1715 lai chun ana thi tan. Ama leng ana hi laijin gam tamtah ana lain, agam sunga thunei tah le thahat tah in vai ana homin, amipite alunglhai uvin, trade, commerce, sumkolveina langa jong nasatah in akhangtou vin, agam u nasatah in akhangtou vin. Ama kum 55 ahung hi chun athi tan, atupa ti ding ham, ama lenggam hin lut ding chu Louis XV ahin. Ale Louis XV chu lengpa Louis XIV athin kum 5 hi panin, hiti chun France gama aching athem ho jousen hiche chapangpa chu ahin vekol uvin. Chihna thepna langa sangtah tah nei ho jousen ahin vekol uvin. Masang lai chu ina hetsau hin school, college ti ho ana um naipon, lengchate, koi koi te hi agam sunga home tuition ti tobanga hi khat in ana hil, thalkap langa thempen pan thalkap langa hil ding, sakol a pat a galdou dan ti ho hi sakol langa them hon ahil diu, lekha lang lekha them hon ahil diu, tia thil chom chom a all round development ana nei jiu hin. Hiti chun Louis XV chu chomkhat jouvin leng ahung hin ahile, ama leng ahung hi chun Louis XIV tobang hitalouvin thil chom chom ahung kinopsah tan. Alenggam jong vetup nom talouvin, leiset nopna, ju le sa, khamthei, numei lang, chule gambling, game chom chom, lekha kap ti ding ham, ipi ho ti ding ham, hicho chom chom ahin ahung kikum tan, ahung lunglut tan. Ama hin a minister te lah a aginchat dom pen le aching dom pen a ahet André Hercule kitipa alenggam avetsah in, ama mun jouse hitin avale le in, anop aning in aumin, numei tamtah tah toh hitin alumkhomin, hiche apupan ana sat laiya, apupan lengvai ana pu laija, lenggam te lah a minthang, khopi minthang, akhopi a jong ana man u. Treaty of Versailles tia jong ina het u. Versailles khopi hi aman mi kijote umna ding, ju le sa nomtah nea thanghoi tah um theina ding in brothel kiti ho kichan geiyin ahin sa in. Tichun lengdan toh kitoh louvin jong ji ahin neijin, leng khat in lengdang khat, alenggam akeh le then dinga lengdang khat chanu akichenpi ji chu aman hicho jui talouvin, middle class, milham chate amelhoi mana, adeichat mana hitia ahung kichenpi in, ji khat ahin neiyin, ajinun thil jouse avetup in, alengvai apuin, ama june sane in hitin amathah in, aji masanu ahung thin, jitha khat ahin nei kit in, hitin ahung umin, ahile ama chomkhat jouvin ahung thi tan, alenggam jong avaicha cheh, avaicha cheh in, sum le pai jong alenggam a akininglhing tapon, bat tamtah tah ahin nei tauvin, abanin ama Louis XV ahung thi in, Louis XVI kitipa hin lengvai ahin po kit in, ama hi XV pa sanga jong hatmo jo cheh, imacha ngai limsah lou, hitia um ahin. Louis XV kitipa chun adam laiyin France paovin thuchih ti ding ham, imacha khosahna neilou tah in, thucheng khat ana seiyin, hiche hi tuchana France gama kihilna le thuchih a aman jing u khat ahin. A France te paovin après moi le déluge akitin. Kei kache jou nung tengle France a twisang let tahen, ti ding ham ei paova, kaumlou nung tengle, kathi nung tengle, France gam asoh soh soh tahen, kichai tahen, ana tin. Anung, akhonung ding gelkhoh lou, amipite, anam mite le agam a ding imacha limsah louvin, ama damlai anop aning in aumin, kei kathi teng le leiset kichai ahitai. Katu kachate, kagam mite, France gam a ding, imacha poimo poi, kahin a, kahin a, kathi a, kathi le, akichai tai ti lunggel nei ana hin, Louis 15 kitipa. Adam lai in, a minister ho, asemang pachong hon, koimachan akicha pouvin. Ama toh kikhe mama. Louis 14 chu nasatah a thunei, galhat le powerful mama ahin. Ahat dan le miten akichat dan dan chu, nikhat hi abuhon pa hin, thil khat abol khel in, lengpa lunghan ding kichatna jal in, ama le ama ana kikhai le ti jong thusim aumin. Hichan gei hin, chomkhat jouvin, 14 pa jouvin, Louis 15 ahung hin, Louis 15 ahatmo behseh tan, achavai behseh tan, ama sanga chavai jo cheh, Louis 16 in lengvai ahin hop chun, agam u lengvai akichai tan, a last in akikhai li in, France gam a Republic aumin, agam u semthah ahung hitai. Ti hi, hichan France te leng, The Sun Dynasty jong ana kitin amaho hi, hiche amaho khangthu a patna, alengvai poh dan u le, atu achate ding makho ana gel lou dan u. Example, chomcha hin la ta diu hintin. Abanin khangthu a ana kisei minthang, tuni chan geiya leiset khangthu a kisei mang lou, Alexander the Great kitipa hi, ama thusim ve leu hen. Alexander hi aneo a pat a, apan ana lungset lou. Louis 15 chu hile, apupan, Louis 15 in ana lamsa nei le gou ho jousea, hitia lunglhai jing, alunglhai keuse louva, asuhchaina ding, aneh gamna dinga, tia natong khat, anop nop dan a hing khat ana hin, hinla Alexander hi, hitobang ana hipon. Apa chu Macedonia lengpa Philip chapa ahin. Apa hin gal adouvin, Greek gam tamtah adouvin ahile, Alexander hin nikhat, kapan hitia gam jouse adou hi, kei kahung le tengle hoilai ipi gam kadou ding hitam. Kapan kagal dou ding eidalha poi, aman adou chai e, ti chan geiya hitia ambitious ti ding ham, gal lunggel, gal kap ding lunggel mi ana hin. Hinla Alexander in apa hinkho man dan, aju neh dan, asa neh dan, avaihop dan, le numeite toh ahinkho man dan, mi kijote lah a ahinkho man dan, abanin phatsea wrestling, kibonna, kinahna, boxing ti ding ham, hiche langa alunglut hi Alexander in ana deilou hin. Aneo a pat a, apa hinkho man dan ana deilou hin. Aneo a pat a, ana lunggel chu ipi ham tile, nikhat ni tengle, lengvai kahin po ni tengle, gam tamtah kadou ding, gal tamtah kajo ding, kagam kakelet ding, khangthu a kapa gam kelet ho hi kasuhmang ding, kapa sanga a double, a double, a double a kabol a, kapa min umlou hel a, keima min umna dinga gal kadou ding ahi, ti hi aneo a pat a hung kihasel ahin. Athilbol jouse, aneo a pat a athilbol jouse ahin, kapan nga abol a hile ken 10 kabol ding, kapan 10 abol a hile ken 20 kabol ding tia, aneo a pat a athilbol jouse a, apa sanga a double, a double a bol ding lunggel ana nei a, hitia hi pan la mi khat ana hin. Nikhat hi Thessalonica gam a pat in sakol joh khat ahung in. Lengpa koma asakol chu ahung joh in, asakol joh amin chu hile Bucephalus akitin. Lengpan avet le, asohte toh avetna hile ana deipon. Hinla Alexander in adei mama jengin, aphun not not in, hiche choh teitei ding hi, kapan dei hijongle ken kachoh ding hi, keiman phatah in training pe nange, du dai tia ahin bol bol a, achaina hiche sakol chu ahin choh a, apan nahsah lou, deilou, hijongle aman hiche sakol ahin choh a, phatah a training ahin pea. Hiche toh hin gal ahin douva, a last na, ahung khanlet nunga, India gam chan gei ahung douva, hiche sakol mangcha ahung dou ahin. Hitia chu, aneo a pat a, lenggam keletna ding, gal dou ding, agam kelet ding, nei le gou tamtah khoptup ding, agam mipite genthei hahsat ho jouse vettup ding, gam haosa tah hi ding, akhut noiya leng tamtah koi ding, koima noiya umlou ding, tia hi lunggel a hung khanglen ahin. Abanin apa lengpa Philip, Macedonia lengpa Philip chun achapa Alexander hi chapa banga mulouva, ama toh kitet thei ding, ti dinmun a aneo a pat a ana mu ahin. Nikhat hi lengpa Philip ajudonna mun a Alexander agachen ahile lengpa lunghang in achemjam aladoh in achapa tha ding tia asat kigon ahile ama le ama ju akham val jeh ham alhu in kho ahe tapon. Hitichun Alexander in jong apa chu achouvin, amipite jah a, amipite masanga, Macedonia mipite ho veuvin, nalengpa un Europe gam pumpi le Asia gam pumpi kadou ding ahi tin, tuhin atouna mun table khat a pat a table khat chan gei jong ading jou tapoi, veuvin, hoilai ipi gal nadou ding ham, ti chan gei a hi apa ana chou. Apa challenge ana bol ahin, aneo a pat na. Ahile, chomkhat jouvin, apa ahung thi tan, aman jong lengvai hin hom pan tan, galdou ahin pan tan. Apa hin chalak tah a vai ahin hom a, CID tamtah ana nei a, ama tha ding lunggel nei ahilouva le, ama chunga lunggel dihlou nei ho holdohna dinga agugu a CID ana nei ho hi aman hitin bol talouvin, thagum in vai ahom in, athusei jui lou ho chu tek hedoh ana hi jengin, hitia vai hin hom in, chomkhat jouvin gam ahin kelin in, India chan gei, Asia gam tamtah, muntin gamtin a achena jousea gal ajona umlou. Hiti jeh a hi Greek te lengpa Alexander the Great tia hung kihe, khangthu a ama banga gam kelin nei umlou, ama banga galhang umlou, ama banga ami asa le asepaite gelkho mi ana umlou ahin. Hitin khangthu a thu kisei khat ahin, Alexander galdou dinga hung konna hin, Neldi gam a ahung lhung uvin, adang acha mama jeng tan, asepaite koma tui gahol uvin tin asol in, asepaite tui hol a gache uva ahile, tui hi khon khat jong lhinglou, lhomcha hin choi uvin, adang mong mong umlou. Ama hin, achangin don le adon thei hin, lengpa hin hinla, kachanga kadon sangin tia, asepai ho jouse muna, masanga hiche tui hi asunlha, abotlha, apailha jeng ahin. Kasepaiten adon lou ahile ken jong kadon lou ding tia hi lunggel nei, gal lamkai, mi kipumpi tah, mi hangsan tah le nungchon lou lamkai ana hi ti hi het diu ahin. Ama hi numei langa kichem pon, kitup tah in hinkho amangin, gal adou jingin, agam jong phatah in vai ahom jingin. Injo a isei u, France te lengpa Louis 14 in leng dang dang te bangin numei tamtah, ji tamtah ana nei nan hinla, Louis 14 le 15 kikhetna chu ipi ham tile, Louis 14 in ji tamtah, numei tamtah, hiche phat laiya mistress ana tiu, ajiteu hi lupna chunga bedroom a aumpiu chu akichai hi jeng tan. Louis 14 numeite hi bedroom a athuneina jouseu kichai hitan, hinla Louis 15 ahung hi chun bedroom polanga jong, gamsunga jong vai hin hom uvin thil tamtah ahung se e ti hi khangthu a pat a kicheh tah a hetthei na umin. Ale tua ihin sei u, France te lengpa le Greek te lengpa, France te leng Louis 14, 15 le Greek te leng Macedonia lengpa Philip le achapa Alexander te a pat a ipi jildoh thei ham, eimiten ipi kithuhilna ilah thei ham ti hi veleu hen. Ipu ipa ten sapkang te chan gei ana dou uvin, galhang te ana hiuvin, tua ichen khompiu, ikim ipam, ijet ivei a cheng, esan te jong ana dou uvin, ukeng te jong nasatah in ana dou uvin, ipu ipa ten ukeng te ana hajo dan dan chu ikhanset nau, ukeng te chunga ana khanset nau jong tuchan a kisei mang mo leuva hitia hi galhat te ana hiuvin. Gam tamtah ina dalhah piu hin, ichennau gamlei Pu Michael Luncha Kipgen in adam laiya ana lasa, ichotphana chan u igam hitheina din, ichung Pathen vangboh hihen, tia ana sah tobang ahi. Ipu ipa ten gam tamtah ana kelen uvin, galhat ana hi jeh uvin, gam tamtah inei uvin, muntin gamtin a gam inei uvin. Ahile tua hi eimite hi France te lengpa Louis 15 ibah diu ham, ahilouva le Macedonia lengpa Alexander ibah diu ham, ti hi ikigel phat u hitan. Igam ikellet diu ham, ahilouva le aum jat jat a lung oi jeng utin, tia hi, hitia imacha nahsah lou a i um uva, i gam u i neosah cheh cheh diu ham? Jami hi diu ham? Ahilouva le, tah chapa hi uva, gam i nga uva, i gam u i kelet thei lou uva hijongle, tua bep bep a hi, phatah a i gam u i venbit uva pha hilou ham, ti hi gel utin. I pu i pa teu lamsa, nei le gou, gam le go, i keptup thei lou uva ahile, ei bana, i tu i chaten jong gam ahin ke neo diu, suh neo diu, namdang te khut a gam ahin dalha diu, achaina le ipi hung so diu ham, ti hi gel utin. Hiche a dinga hi kisah khol phat ahitan, gam kepbitna dinga, gam venbitna dinga, gal bol khel khel ngai pon, lungthim jong phatah a man thei mama hin. Aching athem i tam tauvin, i nam sung u ve leu hen, chenkhompi namdang te sanga jong i chan ham khat a, chihna thepna i san jo hin. Government natoh langa ve leu hen, civil service, armed forces, police service, department chom chom a ve leu hen, tamtah i um uvin, banking lang jong tamtah i um uvin, foreign service jong i um uvin. Hiche ho keuseh louvin, leiset gam khangtou tamtah jong acheng den, i mi sa acheng den i tam tauvin. America i um uvin, Canada i um uvin, Israel a i um uvin, Europe a i um uvin, France, Germany, United Kingdom ti chan geiya i mi sa teu cheng ahitan, Australia chan geiya. Boina hahsatna ahin to teng ule, i gam uva vaihom, lamkai ho akisu ahile, hiche ho i mi sa te chenna gam a pat a lungsetna, kithopina, i chan ham khat a hung lut jing ding ahin, hiche hi lamkai te kitah angai jin. Masang lai tobanga kithopina tamtah hung lutna, audit kibol nom lou, hem le thal chonna ding ti ham, neh le chah neilou ho ding, in le lou kihal lhou ho dinga, kithopina tamtah hung lutna, eimiten accounting i pe nom lou, audit i pe nom lou. Audit kiti hi eipao in kisei le, sum hijat hung lutna, hiche hiche a kimangcha, hiche hiche a dinga hiche hijat kimangcha, hiche a dinga hijat kimangcha, genthei hahsa ho, neh le chah dinga hijat kimangcha, malcha mu chonna dinga, malcha pom chonna dinga, ahilou le kanpo chonna dinga hijat hijat kimangcha i ti ho hi. Hiche ho kisan i bol nom lou jeh uva foreign gam chom chom a pat a kithopina hung lut talou. Hin pe nom talou. Nangho lamkai ho oipohna ding bep a sum kipe taponte tia lunggel tamtah nei um uvin. Hiche hi nam khat hina dol a i hat lou nau, gam le go i kepbit thei louna diu apipen khat jong hung hi ding ahi ti hi kasei nom ahin. Tulai leiset dinmun, thu le la umdan ho apha tapon. Nam mipite adeh in khangthah ho kigel pha utin, kingaito utin, i lunglut nau jong i khel uva pha hitam ti hi geldoh utin. Hitobanga gam le go leiset boi ta, gam kidalha, kho kihal, gam le go venbitna dinga kipe ho ahinkho chan chan jeng u, alem abai ki um jing jeng, neh le chah supply na ho hung kikat lhahpi, i neh gammang laiya i tui nehna mun ho hung kisuhsetpi a, imacha hephalou hela thil chom chom a boi jing ho hin kigel pha utin. Nam ngailut phat ahitai. Nampi a ding gel phat ahitai. Ahile i tahsa a ding gel leu hen, abang khat in fried rice adu ding, roadside a junk food ti ho bou adu ding, Maggi ho adu ding, chips ho adu ding. Hiche a hi i tahsa energy um jou lou, i thahat jou lou hin. Hitobanga na lunglut ho, masanga Kurkure, chips, ahilouva le lampam a roadside a an chom chom du ho hin, tua hi an tah, bu tah, thinglhang bu neh phat ahitai. Thahat sah phat ahitai ti hi heu tin. Hiche ipi jeh a kahin sei ham tile, masangin mobile phone a PUBG ho, ipi ipi ho, mukbang ho, reels chom chom ho ina lunglut uvin. Hiche ho hi nam kepbitna in akimang thei pon, chomkhat thinglhang bu i neh uva pha ahi ti tobanga hi, gam le nam thu kiseina, thusei, lamkaite thuseina ho, ahilouva le lamkai aching athem dom hon, nam mipite het dinga athuhilna ho, hiche chu ngailha tautin. Gam le nam ngailu utin, i gam u kemtup phot utin. I sopiu, Mizo te tobangin, ahilouva le i chenkhompiu, i kim i pam a Naga te, Khasi, Garo, Jaintia te ho tobangin, gamtum khat nei phot utin. Hiche gamtum i nei jou teng ule, i nop nop in kichem utin akhoh tapoi. Abang khat a kichem um ta jongle, gam le go vengtup ding um nante. Hinla tua hi, gam inei naipouvin, gam del ihiuvin, gam tum del ihiuvin. Gam tum kati teng le independent country hilouvin, eima le eima, state, UT, ahilouva le, atum bea kivaihopna thei ding gam del ihi nalai jeh uvin, ilunglutna ho jong khel utin, nam ngailutna, gam ngailutna, gam le nam a dinga panla thei ding ho panla ute, ti hi kahin seinom hintin. Hiche hoa ilunglut louva, abep bep a ium uva ahile, nikhat niteng le kipan taute, ti thei ding dinmuna ihung um teng ule, vaigei mama ta ding, kipan jou lou ding dinmuna ina um man diu ahi, ti hi gel utin. Abanin nam natong, nam ngailu iti teng le, thal choiya, thingnoi mi a gapan a, VV a gapan bouseh hi nam ngailutna ahipon. Iumna jousea, injo a kasei Pu Michael Luncha in, tha le junga pang theilou ten, neh le lamin pang ute, nampi venbitna dingin, gam le nam kipbitna dingin ti hi gel utin. Sum le pai a pang theilou hi pang ding, inatohna mun, office muna, Bible a ina sim tama bang uva, iloi le pai ho, aching athem ho, amaho ithusim u, igenthei dan u le, miten ihin suhgenthei dan u, iseipi uva, mite lungsetna ingahna diuva panla ding, iumna jousea nam natoh thei ahi, ti hi gel utin. Abanin achaina dingin, lamkaite kigel pha utin, lamkai hinomna jeh a organization tha phudoh, tha phudoh ti ho ngah utin. Akanna ding khatcha umpon. Nam mina organization phudoh a, eima oipohna ding bou lunggel nei hon dalha utin, aumsa ho hi phatah in kemtup utin. Abanin nam sunga kiloikhomna inei ho hin, mipi het dingin thil sum le pai hung lut ho, ahung lut dan, akimanchah dan, apot dan, phatah in audit bol utin, ahithei chanin, mipi het dinga lom ho, mipite hetsah jiutin. Gampam a sum le pai hin tu ho a dingin jong, amaho jong hetsah jiutin. Hijat nangho a pan hijat akimu in hiche chea kimang e ti, phatah in audit pe leu hen, mite hi aban apeh be nom ding, hiche sanga tamjo min ahin peh be nom cheh cheh ding hin, hiche hi gel utin, kingaito utin, panla taute ti hi kahin seinom in, ichenna mun ho hi dalha lou ding. Abanin adeh in, ukengte toh kinaiya cheng ho hin, phatah in gel uvin lang, Asante toh ikigal lai tauvin jong, Senam kho langa, hoilai lai ham, khoi jat ham khat a, haosapu lekha ho jouse jong kihal chai, ahilouva le a in a raid kibol a, a in thingnoi ho, police ho, koi koi hon bulu a, agam documents ho, BP ho, lahpeh ti ho aum tan. Hiche a pat a kivenna dinga phapen chu, i document, gam document ho jouse hi, mun a safe tah khat a koi ding, hoilai ham, Delhi ham, Guwahati ham, Lamka khopi ham, hoilai ham khat a imi sa tamna mun a koi utin, aban hiche hi digitize bol utin. Digitize ipi ti bol ding ham tile, tulai scanner aum tan, scanner a phatecha koi ding, in ilou kihal jongle, gam le go, pata ho chu kihalsah lou ding, tua ihat louva hijongle, igam le go hi miten alo thei louna dinga, alekha chu phatecha kep ding. Talk show chom chom a jong kana seitan, Kashmir gam a, Kashmiri Pandit te agam uva panin hung kideldoh in, Muslim galgu bol ho, Muslim galsat hon ahin deldoh uvin, tuni chan geiyin government in, central government in ichan in panla jongle, Pandit, Kashmiri Pandit te agam a kinungle naipouvin, hinla keima tah in jong kamit ngeiya kagamu ahin. Kashmiri Pandit ten agam u ahin dalha vang uvin, tuni chan in agam u akilo naipon, a in ho jong akisuse pon, akisuse khat le ni um ta jongle, hiche Muslim pangal hon a in teu alahpeh nailou ahi, ti hi heutin, phat hung che chen tin, nikhat nile agam u ahin lo thotho diu. Hiche tobanga eimite jong, gam le go, mun le mol inei ho hi mo jojo ding ahipon, itu icha khang uva, gam le go neilou te ihi louna diuva, ineisa ho hi phatecha kepbit a, a documents ho phatecha kepbit ding, alo jou lou ding dinmun a i um tauva hijongle, judoh nailou ding. Phat hung che chen tin, nikhat nile eiho isongko hung pa nikho tengle, ihin lo thotho diu ahi, ti hi achom lama ihin sei thei uvintin, muntina um hiche YouTube channel ana ve a, ana ngailou jouse nabonun, chibai le mangpha.